Y è sin dégotâ-se bin su lo redzì pè que l'è la rèyeuva de Brindan. On bi mansu revô to fin, va ti lé coupe ver la fin de l'an o posto, por trovâ lé gapian, por bayi a di on yadzo lo bou nin é gapian que l'è ya. Bin lo bondzor, mansu lo caporâ. Y è vigno isse po vo prézintâ to de bon po l'an que vin. Ma dite-me vo, vo-z-ite to solè? Oué, ma fa, que se rebraque lo caporâ. Lé-z-ôtro son in condzé. Ma n'è pa l'embarà, lo deri que vo-z-é passâ, vo remarche gro. Estudâde-me, ma vu to parâ vo demandâ, co ite-vo, po que y è pouésse lo fére la coumechon. É bin, alò, depi vouéti din l'ôtre pèlo, l'è ana fotografi de conseiller d'État que l'è ganguéya contre la parè, dinse vo sarà rensegni to tso, que se repipe mansu Marcel Blanc de Branle. Parè que le gapian l'è se trovâ to motsè. Ouais, il était conseiller d'État de la police, et puis il a été souhaiter la bonne année au poste. Puis le gaillard a dit : « Ouais, ouais, je leur transmettrai, mais c'est de la part de qui ? » C'est trop, mais c'est trop. Ah là là. Très beau photo dans la... Puis il est vrai, alors. Oui, oui. Ouais. Ça s'est passé à Moulon, alors. Oui. C'était quand, ça ? Oh, je me rappelle pas. On va y aller parce qu'elle veut faire sa salle, là.